Cerrahi müdahale, horlama ve uyku apnesinde kişiden kişiye farklılık gösterir. Bu yakışıklı kardeşimin yapılması gereken burun operasyonu ile beraber damak operasyonu aynı anda yapılabilir. Burun ameliyatında hiçbir ağrısız hissetmiyorsun. Tampon yok, morarma yok, şişlik yok. İçten yaptığımız bir ameliyat. Damak bölgesinin ameliyatını da termal vernik denen bir yöntemle yapıyoruz. Yine çok konforlu bir ameliyat. Ama ameliyat sonrası biraz zor. Ameliyat sonrası biraz ağrılı. Bir haftalık bir süreç var. O süreçte diyet yapman lazım. Yumuşak gıdalarla beslenmen lazım. Hanımının sana çocuk gibi bakması lazım. Kan sulandırıcı hiçbir şey almaman lazım. Sigara, alkol, aspirin gibi hiçbir şeyi tüketmemen gerekiyor. Eğer bunları başarabileceksen, yapabileceksen bu cerrahi süreci başlatabiliriz. Ama dediğim gibi sadece burun ameliyatıyla horlama düzelmez.